kawan, strike, waris. Halo, assalamualaikum. Kita jumpa lagi di Buru 2 channel ya. Kali ini saya baru mancing lagi setelah 2 minggu ya. 2 minggu sibuk. Kali ini kita mancing di Sonokling kalau nggak salah. Di Rawa Sonokling. Ini spot kita, teman. Spotnya luas banget, tapi lumayan airnya agak butak-butak, bagus nih. Yuk ikuti mancing hari ini. Jangan lupa like dan subscribe. Salam hobi TS. Grepek kawan, strike, waris. Ini masih kering. Trek, aduh, nyangkut nyangkut loh. Nah, cepet. Kita unta lagi, bos. Cepet kawan, dipakai kawan, abang, gas.
Oke guys, lumayan ini dapat 4 ekor. Tapi waktu udah jam 5, jam 6 kurang 13 menit ya, udah sore ya. Nih ikannya udah berhenti makan. Kita cabut. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.